Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas nyob rau hauv huab cua no thiab. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog lub neej tseem hluas saib zoo li cas, yus lub neej tseem hluas yus yuav ua li cas yus lub neej thiaj li yuav zoo rau yav tom ntej uas yus yuav mus txog rau hnub nyoog kaum ntau lub xyoo thiab mus rau 40 xyoo ntawd zoo li cas. Mas los ntawm no peb yuav los mus mloog ua ke thiab kuv yuav qhia peb sawv daws saib zoo li cas tej yam uas yuav tshwm sim yuav muaj tuaj yus yog ib tug neeg tsis txwm txiaj nws ho zoo li cas, thiab tsis xyaum ua lub neej zoo nws ho zoo li cas. Mas qhov ib ntawm no peb los mus tham txog yus lub neej me ntsis. Nyob rau hauv yus lub neej yog hais tias yus yeej tsis tau muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam txaus siv txaus yoom lawm mas koj yuav ua li cas nyob rau hauv koj lub neej tam sim no? Nyob rau ntawm qhov ib ntawm no peb yuav pom tau hais tias lub neej tseem tsis tau muaj tub ki txaus, thov koj ua ib tug neeg kom zoo thiab txwm txiaj nyob rau hauv lub cuab lub yig, tsis hais poj niam thiab txiv neej los yuav tau ua li ntawd. Xws li peb pom ntawm no mas tus txiv neej uas muaj poj niam tab sis lub neej tsis tau muaj tub ki txaus siv txaus yoom nyob hauv lub cuab lub yig nws yuav ua li cas? Tsa los peb mloog ua ke ntawm no, kuv yuav qhia peb sawv daws mus. Peb pom ib qho zoo li no, peb ua lub neej yog hais tias tsis tau muaj tub ki txaus siv txaus yoom, mas koj yuav tsum yog ib tug neeg uas txwm txiaj. Lo lus txwm txiaj ntawd yog lo lus zoo li cas? Lo lus ntawd yog ib lo lus hais tias txhob tham hluas nkauj lossis txhob mus tham luag tej poj niam. Lo lus no yog ib lo lus tseem ceeb rau peb sawv daws khaws mus ua neej. Vim li cas kuv hais li ntawd? Peb sawv daws yeej paub hais tias yus mus tham luag tug mob luag siab luag yuav foom, yuav cem, lub sij hawm ntawd koj yuav tsis muaj tub ki txaus, ces koj yuav tsis muaj tub ki nyob rau hauv koj tus kheej tib yam nkaus. Lub neej luag foom ntawd yuav tsis zoo yog hais tias koj tsis tau muaj tub ki, txhob mus ua tej yam zoo li ntawd. Txawm koj muaj lawm los muaj ntxhais xwb tsis txhob mus ua li ntawd ib zaug li, tsam koj yuav tsis muaj tub ntxiv nyob rau qhov ntawd. Peb ua neej nyob lub neej hluas tsis yooj yim cov phooj ywg lossis peb cov nyob rau hauv huab cua thiab peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Vim li cas kuv hais li ntawd? Vim peb ua li ntawd mas nws tsis zoo, peb raug lawv foom tsis zoo rau yus, ces txij li ntawd yus yuav tsis muaj tub lossis yuav tsis muaj caj ces nyob hauv yus tus kheej. Ib qhov txuas ntxiv nyob rau ntawm peb cov niam tsev, yog hais tias koj yog ib tug niam tsev, koj yuav ua li cas rau hauv koj lub neej tseem hluas? Txav los ze ntawm no thiab kuv yuav qhia rau peb sawv daws ua neej. Yog koj yog ib tug niam tsev tseem hluas, koj mus tham luag tej txiv lossis mus tham hluas nraug ib zaug lawm, zoo nkaus li koj muab koj lub ntsus phoo ntawd qheb thiab koj tej khoom txhua yam ya tag huv tib si. Koj zoo ib yam li lub tawb kaw noog, yog hais tias koj muab qheb lawm, ces koj los ua neej yuav tsis zoo nyob rau hauv koj lub neej. Txawm koj yuav khwv npaum twg, koj yuav ua zoo npaum twg los koj lub neej yuav puas mus, vim koj tsis ceev zoo thiab koj zoo li tus neeg uas qheb lub tawb cov noog ya tag lossis tej tsiaj uas koj kaw ntawd tawm tag. Muaj ib yam zoo xws li no, koj khwv nyiaj los yeej yuav tsis tau, koj txoj kev hlub ntawm txij nkawm los yuav puas tsuaj mus. Tsis tas li ntawd xwb, qhov ob tuaj ntawm no, yeej ua li ntawd ib zaug lawm, thaum twg los koj yeej yuav ua li ntawd tag txog hnub uas koj lub neej tawg tag. Tej zaum qhov peb tuaj koj ua ua, koj cia li ua poj nrauj los kuj muaj. Thaum kawg yuav tsis muaj leej twg yuav koj, koj lub neej tawg tag, vim koj tsis ua siab ntev nyob rau hauv lub cuab lub yig, koj tsis tswj koj tus kheej. Tus neeg uas ua ib zaug lawm, Vajtswv txoj lus tias qub neeg qub siab ces yeej hloov tsis tau. Koj ua ib zaug lawm, koj tau ntxhiab lawm ces koj yeej tso tsis tau. Peb pom tau hais tias cov neeg zoo li no yeej muaj ua ntu zus tsis muaj hnub nws yuav tso tau. Yog hais tias tsis tswj yus tus kheej tsis txim txiaj ces zoo li ntawd. Peb cov poj niam zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Ntawm peb cov txiv neej kuj yuav tsum hlub tus poj niam thiab pub kom txaus rau tus poj niam, es kom tus poj niam ntawd tsis txhob zoo li tej tus npua es pheej mus noj luag tej zaub uas nyob tom luag tej dab es qab qab ntawd. Peb cov niam txiv lub neej hluas peb yuav tsum ua paub qhov ntawd thiab. Txhob cia yus tus poj niam ntshaw dhau kev hlub lossis ntshaw kev niam txiv tshaj qhov ntawd mas peb tsum ua kom tau qhov ntawd thiab. Yog hais tias koj ua txhua yam koj tus poj niam yeej tsis ntshaw luag lawm mas thiaj li yog. Tab sis yog hais tias koj tus poj niam tseem ntshaw luag lawm, koj yeej pub tsis txaus rau noj txaus haus. Koj tus txiv los ib yam nkaus li ntawd, yuav tsum ua kom uas txaus siab rau tus txiv thiab. Txhob hais tias tsis ua li ntawd es ntshaw ntshaw mus kawm lawv tej dab na, yog ua li ntawd mas nws tsis yog thiab na. Ces peb cov niam txiv txhua tus peb yuav tsum tau ua sib hlub ne, ua tej yam zoo li ntawd kom uas yus tus txiv hwm yus, ncawg yus, yus tus poj niam los hwm yus ncawg yus thiab. Yuav tsum siv zog kom lub neej ruaj khov mas yuav tsum tau hloov pauv ob peb yam li kuv hais no. Yog tias koj tsis hloov ob peb yam no koj yuav tsis muaj ib qho dab tsi nyob rau hauv lub cuab lub yig li os. Peb cov tub ntxhais hluas sawv daws, cov niam txiv hluas sawv daws, nej tsum paub ntshai tej no thiab. Ho yog koj lub neej twb laus lawm, me tub me nyuam twb loj hlob tag lawm, tej yam ntawd thiaj li yog qhov koj twb mus txog qeb uas txaus lawm. Tab sis yog koj lub neej nyuam qhuav tseem hluas hluas xwb, txhob mus tej ntawd tsam koj lub neej yuav puas tsuaj mus. Thaum koj lub neej puas tsuaj lawm koj yuav ua tsis tau ib yam dab tsi tshwm sim tuaj, yus ib txij nkawm los yuav zoo li ntawd. Thov koj los mloog tag lawm hloov tej yam uas koj tseem hluas hluas, nyuam qhuav yuav poj niam, nyuam qhuav yug ib ob tug me nyuam, lossis koj yeej tsis tau muaj xeeb ntxwv, tsis tau muaj tub, thov koj los mloog thiab xyaum qhov no txhob ua ntxiv lawm xwb. Koj yuav tau txais tej koob hmoov uas zoo. Tus neeg uas txim txiaj tus ntawd yuav tau koob hmoov zoo, tiam sis tus uas tsis txim txiaj tus ntawd yuav tau txais tej kev phem uas nws ua thiab nws tsis ua zoo ntawd. Yog koj yog ib tug uas muaj txij muaj nkawm lawm, qhov ib, txhob mus tham lawv tej poj niam, tsam lawv foom koj lub neej tsis muaj tub muaj ki. Qhov ob tuaj, tus poj niam tsis txhob mus tham hluas nraug, tsam koj lub cev qheb zoo ib yam li tus yum sij lawm, koj khwv los yuav tsis muaj nyiaj. Koj lub neej koj ua ib zaug lawm koj yuav tso tsis tau, ces koj pheej yuav mus tham tus ub tus no, tham tag rog hnub uas neb sib nrauj. Lub neej zoo li no yuav mus tsis tau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Thov nej mloog tag lawm, thov kom nej sawv daws txawj sib hlub, txawj ua lub neej zoo mus lawm tom ntej xwb. Nyob zoo nej sawv daws.